Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, perkenalkan nama saya Nevyara Zulekha Putri dengan NIM 0402 1382 126096 dari kelas reguler B. Di video ini saya akan mempraktikkan cara teknik nafas dalam dan juga teknik batuk efektif. Baik, sebelum kita tahu cara batuk efektif yang benar, terlebih dahulu kita harus mengetahui apa sih batuk efektif itu. Jadi, batuk efektif merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal, menurut Smeltzer tahun 2001. Lalu menurut Roshidi dan Wulansari tahun 2013, batuk efektif dilakukan dengan tujuan untuk membersihkan jalan nafas, mencegah komplikasi seperti infeksi saluran nafas, pneumonia, dan juga mengurangi kelelahan. Di slide ini ada pun tujuan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Yang pertama itu mengurangi nyeri luka operasi saat batuk. Lalu yang kedua, membebaskan jalan nafas dari akumulasi sekret. Yang ketiga, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik. Dan yang keempat, mengurangi sesak nafas akibat akumulasi sekret. Lalu yang kelima, meningkatkan distribusi ventilasi. Yang keenam, meningkatkan volume paru-paru. Dan yang terakhir, memfasilitasi pembersihan saluran nafas. Baik, di sini ada pula alat dan bahan yang perlu kita sediakan. Yang pertama ada tisu ataupun sapu tangan. Yang kedua, wadah tertutup berisi cairan disinfektan atau air sabun atau juga deterjen, kemudian air Baclean, air Lysol, atau juga kita bisa menggunakan pasir. Lalu yang terakhir ada gelas yang berisikan air hangat. Baik, air hangat dalam penyediaan ini berfungsi untuk melancarkan sekret sebelum kita melakukan yang namanya teknik batuk efektif. Baik, kemudian ada cara mempersiapkan tempat untuk membuang dahak. Yang pertama, siapkan tempat pembuangan dahak, yaitu kaleng atau wadah yang berisi cairan desinfektan yang dicampur dengan air seperti air sabun atau air deterjen, air Baclean, air Lysol, ataupun pasir. Lalu yang kedua, isi cairan sebanyak 1/3 wadah atau kaleng. Yang ketiga, buang dahak ke tempat tersebut. Lalu yang keempat, bersihkan kaleng tiap 2 atau 3 hari sekali. Kemudian yang kelima, buang isi kaleng. Bila berisi pasir, kubur di bawah tanah. Jika berisikan disinfektan, lalu dibuang di WC kemudian disiram. Yang terakhir, bersihkan kaleng atau wadah dengan sabun. Adapun teknik nafas dalam. Yang pertama, menarik nafas dalam dari hidung dan mengisi paru-paru dengan udara melalui hitungan 1, 2, 3. Kemudian, perlahan-lahan udara dihembuskan melalui mulut seperti bersiul sambil merasakan ekstremitas atas dan bawah rileks. Lalu yang ketiga, selama ekspirasi, tidak ada udara ekspirasi yang mengalir melalui hidung. Slide ini menjelaskan tentang teknik batuk efektif. Yang pertama, tarik nafas dalam sebanyak 4-5 kali. Yang kedua, pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nafas ditahan selama 1-3 detik. Kemudian, yang ketiga, angkat bahu dan dada dilonggarkan, serta batukan dengan kuat dan secara spontan. Yang keempat, keluarkan dahak. Kemudian, yang kelima, lakukan berulang kali sesuai dengan kebutuhan. Pada slide ini ada pun etika batuk dan bersin. Bisa kita lihat bahwa ada 6 etika batuk dan bersin. Baik, kita akan melakukan yang namanya teknik nafas dalam. Itulah tadi cara teknik nafas dalam. Yang terakhir adalah teknik batuk efektif. Berikut caranya.
Baik, itulah penjelasan saya mengenai cara batuk efektif dan juga teknik nafas dalam. Semoga bermanfaat. Saya ucapkan terima kasih kepada kalian yang sudah menonton dan saya mohon maaf jika terdapat banyak kesalahan kata dari penjelasan saya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.